Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na hi dassito Gotamo, na hi dassito koca dhammo saraṇapaccayena paccayo. Te naṃ datvā culaṃ va upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ paccavekkhatha. Pubbe ca jiṇṇāni paccavekkhatha, ye naṃ pāriye magge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto phalaṃ paccavekkhanto. Pahīne kilese pavekkampi te kilese va pubbe va na hetucetakke khandhe nijjāta pāpdomanassaṃ uppajjatha. Kusalākusale nirodhe na hetucetako vipāko tathārammaṇatā uppajjatha. Cittapariyāyanena na hetucetako cittasamāgī ca cittaṃ janetha. Ākāsānañcāyatanaṃ va ākiñcaññāyatanaṃ va na hetucetako khandhe dvividhañāṇena ca cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatañāṇena ca yathākammūpagāñāṇena ca anāgataṃ ca ñāṇaṃ ca ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetucetake khandhe ārabbhā na hetucetake khandhe uppajjantho. Na hetucetako dhammo na hetuhetuko ca dhammo saraṇapaccayena paccayo. Na hetucetake khandhe nijjāta pāpdomanassaṃ uppajjatho. Kusalākusale nirodhe na hetuhetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjatho. Na hetucetake khandhe ārabbhā na hetuhetuke khandhe uppajjantho. Na hetuhetuko dhammo na hetuhetuko ca dhammo saraṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ āvajjaneyya ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ pavatthaṃ na hetuhetuke khandhe nijjāta pāpdomanassaṃ uppajjatho. Kusalākusale nirodhe na hetuhetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjatho. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va na hetuhetuke khandhe ārabbhā na hetuhetuke khandhe uppajjantho. Na hetuhetuko dhammo na hetucetako ca dhammo saraṇapaccayena paccayo. Ariyā nibbānaṃ paccavekkhanto. Nibbānaṃ katarabhuja uddisena maggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ pavatthaṃ na hetuhetuke khandhe nijjāta pāpdomanassaṃ uppajjatho. Kusalākusale nirodhe na hetucetako vipāko tathārammaṇatā uppajjatho. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passatho, dibbayā ca tathāgataṃ saddaṃ suṇātho. Cittapariyāyanena na hetuhetuko cittasamāgī ca cittaṃ janetho. Na hetuhetuke khandhe dvividhañāṇena ca cittapariyāyanena ca pubbenivāsānussatañāṇena ca anāgataṃ ca ñāṇaṃ ca ārammaṇapaccayena paccayo. န hetu hetavake khandhe dobhanahetu cetavakakhandhe uppajjanto. Na hetavacetavako dhammo, na hetavacetavako ca dhammo jātadhipato paccayo, ārammaṇadhipato ca cettadhipato. Ārammaṇadhipato tiṇṇaṃ tattavasallaṃ samādayetvā upasathakammataṃ katvā taṅkhaṇaṃ katvā paccavekkhato. Pubbe sañciccanikkharaṃ katvā paccavekkhato. Chinnaṃ pāriya magge vuṭṭhahitvā maggaṅkaraṃ katvā paccavekkhanto. Phalaṅkaraṃ katvā paccavekkhanto. Na hetucetavake khandhe gharaṃ katvā acchādeto abhinandeto. Taṅkhaṇaṃ katvā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato. Na hetavacetavakādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipato paccayena paccayo. Na hetavacetavako dhammo, na hetavahetavako ca dhammo jātadhipato paccayena paccayo ca cettadhipato. Na hetavacetavakādhipato cettasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Na hetavacetavako dhammo, na hetavacetavako ca, na hetavahetavako ca dhammo jātadhipato paccayena paccayo ca cettadhipato. Na hetavacetavakādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cettasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Na hetavahetavako dhammo, na hetavacetavako ca dhammo jātadhipato paccayena paccayo ārammaṇadhipato. Ariyanibbānaṃ gharaṃ katvā paccavekkhanto. Nibbānaṃ katarabhuja vuṭṭhāno ca maggo ca phalo ca adhipato paccayena paccayo. Cakkaṃ pavattaṃ. Na hetuhetavake khandhe gharaṃ katvā acchādeto abhinandeto. Taṅkhaṇaṃ katvā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato. Na hetavacetavako dhammo, na hetavacetavako ca dhammo jānantarapaccayena paccayo. Paramāparamā na hetucetavakā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetavacetavakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ katarabhuja paṇivāsaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpatto yānantarapaccayena paccayo. Na hetavacetavako dhammo, na hetavahetavako ca dhammo jānantarapaccayena paccayo. Na hetavacetavakaṃ cuto cittaṃ, na hetavahetavako ca upapatto cittaṃ jānantarapaccayena paccayo. Na hetavacetavakaṃ bhavaṅgaṃ āvajjaneyya. Na hetavacetavakaṃ bhavaṅgaṃ, na hetavahetavako ca bhavaṅgo ca. Na hetucetavakā khandhā, na hetavahetavako ca vuṭṭhāno ca anantarapaccayena paccayo. Na hetavahetavako dhammo, na hetavahetavako ca dhammo jānantarapaccayena paccayo. Paramāparamā na hetuhetavakā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetavahetavakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā pañcānaṃ viññāṇānaṃ anantarapaccayena paccayo. Na hetavahetavako dhammo, na hetavacetavako ca dhammo jānantarapaccayena paccayo. Na hetavahetavakaṃ cuto cittaṃ, na hetavacetavako ca upapatto cittaṃ jānantarapaccayena paccayo. Āvajjanā na hetavacetavakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Na hetuhetavakā khandhā, na hetavacetavako ca vuṭṭhāno ca anantarapaccayena paccayo. Na hetavacetavako dhammo, na hetavacetavako ca dhammo ca samanantarapaccayena paccayo. Sacettapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, sapaññanissayapaccayena paccayo. Na hi dassitaggā dhammo, na hi dassitaggā ca dhammo, samupanissayo apaccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pacchātupanissayo, pacchātupanissayo, saddhaṃ upanissāya tiṇṇaṃ chetvā pamāṇaṃ kappeti. Diṭṭhiṃ gaṇhāti. Saraṃ patthanānaṃ upanissāya tiṇṇaṃ chetvā pasaṅghaṃ vindati. Saddhe patthanā, saddheyya patthanāya, maggassa phalasamāpattiyā upanissāya apaccayo. Na hi dassitaggā dhammo, na hi dassitaggā ca dhammo, samupanissayo apaccayo, anantarūpanissayo, pacchātupanissayo, pacchātupanissayo, saddhe kāyikassa, cakkhassa kāyikassa, dukkhassa upanissāya apaccayo. Saraṃ patthanā kāyikassa, cakkhassa kāyikassa, dukkhassa upanissāya apaccayo. Saddhe patthanā kāyikassa, cakkhassa kāyikassa, dukkhassa upanissāya apaccayo. Na hi dassitaggā dhammo, na hi dassitaggā ca dhammo, samupanissayo apaccayo, anantarūpanissayo, pacchātupanissayo, pacchātupanissayo, kāyikaṃ cakkhuṃ kāyikassa, cakkhassa kāyikassa, dukkhassa upanissāya apaccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanaṃ senessanaṃ kāyikassa cakkhassa kāyikassa dukkhassa upanissāya apaccayo. Kāyikaṃ cakkhuṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojaнаṃ senessanaṃ kāyikassa cakkhassa kāyikassa dukkhassa upanissāya apaccayo. Na hi dassitaggā dhammo, na hi dassitaggā ca dhammo, samupanissayo apaccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pacchātupanissayo, pacchātupanissayo, kāyikaṃ cakkhuṃ upanissāya tiṇṇaṃ chetvā pasaṅghaṃ vindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojaнаṃ senessanaṃ upanissāya tiṇṇaṃ chetvā pasaṅghaṃ vindati. Kāyikaṃ cakkhuṃ pasenessanaṃ saddheyya patthanāya maggassa phalasamāpattiyā upanissāya apaccayo. Na hi dassitaggā dhammo, na hi dassitaggā ca dhammo, saparicchedā apaccayo, ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhuṃ patthanī chetvā domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalī nirodhe na hi dassitaggā vipākā tathārāmmaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa paricchedā apaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedā apaccayo. Vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthunā hi dassitaggānaṃ khandhānaṃ paricchedā apaccayo. Na hi dassitaggā dhammo, na hi dassitaggā ca dhammo, saparicchedā apaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhuṃ patthaṃ aniccatā domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalī nirodhe na hi dassitaggā vipākā tathārāmmaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbeyyā saddaṭṭhetayā saddaṃ suṇāti. Vatthuparicchedaṃ. Vatthunā hi dassitaggānaṃ khandhānaṃ paricchedā apaccayo. Na hi တဝ် သေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ပေႃးၸႃႇ ၸေႇတ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ ပေႃးၸႃႇၸေႇတ Na hetu သေတဝ် ၵႃႈၶွင်ထႄႇ ပရိၸေႇတေႃး သႆႇမေႃး သာ ၵႃႇယေႃး သာ ပေႃးၸႃႇၸေႇတ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ပေႃးၸႃႇၸေႇတ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ ပေႃးၸႃႇၸေႇတ Na hetu ႁေတဝ် ၵႃႈၶွင်ထႄႇ ပရိၸေႇတေႃး သႆႇမေႃး သာ ၵႃႇယေႃး သာ ပေႃးၸႃႇၸေႇတ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ သေဝန ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ ပရမ ပရမ Na hetu သေတဝ် ၵႃႈၶွင်ထႄႇ ပေႃးၸမႃႇၼွင် ပေႃးၸမႃႇၼွင် Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼေႃႈ သေဝန ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ အနုលោမံ ၵေႃးတရၽု သာ အနုលោမံ ဝူဝ်းတႄႇၼေႃး သာ ၵေႃးတရၽု မႄႈၵေႃးသ ဝူဝ်းတႄႇၼွင် မႄႈၵေႃးသ သေဝန ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ သေဝန ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ ပရမ ပရမ Na hetu ႁေတဝ် ၵႃႈၶွင်ထႄႇ ပေႃးၸမႃႇၼွင် ပေႃးၸမႃႇၼွင် Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼေႃႈ သေဝန ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Sacetanena khaṇikā. Sacetā Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Pato sandho khaṇipānena khaṇikā Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ ဝိပႃႇၵၼွင် Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Sacetanena khaṇikā. Sacetā Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ ၸိတ်ႉတသမုဋ္ဌႃႇၼေႇၼွင် ရူႇပၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Pato sandho khaṇipānena khaṇikā Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ ဝိပႃႇၵၼွင် Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၶတေႃးတႃႇၸ ရူႇပၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵေႃး သာ ၸ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ၸ ထမေႃ သာ ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Sacetanena khaṇikā. Sacetā Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၸိတ်ႉတသမုဋ္ဌႃႇၼေႇၼွင် ၸ ရူႇပၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Pato sandho khaṇipānena khaṇikā Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ ဝိပႃႇၵၼွင် Na hi တဝ် သေတဝ် ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၶတေႃးတႃႇၸ ရူႇပၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Sacetā Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၸိတ်ႉတသမုဋ္ဌႃႇၼေႇၼွင် ၸ ရူႇပၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Pato sandho khaṇe Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵႃႈၸေႇတၼႃႇ သမ်ႇယုတ်ႉတ ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၶတေႃးတႃႇၸ ရူႇပၼွင် ၵမ်ႇမ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ဝိပႃႇၵ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ဝိပႃႇၵ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Ekaṃ. Na hi တဝ် သေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် သေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ဢႃႇႁႃႇရ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ တွၼ်ႈၼွႆႉ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵဝ် ထမေႃ Na hi တဝ် ႁေတဝ် ၵေႃး သာ ထမေႃ သာ ဢႃႇႁႃႇရ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hetu ႁေတဝ် ၵႃႈဢႃႇႁႃႇရ သမ်ႇယုတ်ႉတ ၵႃႈၼွင်ၶွင်ထႄႇၼွင် ၸိတ်ႉတသမုဋ္ဌႃႇၼေႇၼွင် ၸ ရူႇပၼွင် ဢႃႇႁႃႇရ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Pato sandho khaṇipānena Kabaḷikā ရဝ် ႁႃႇရ မေႃး သာ ၵႃႇယေႃး သာ ဢႃႇႁႃႇရ ပေႃးၸေႇတ ပေႃးၸႃႇယူႇ Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā setavā ko ca dhammo, saindriyapaccayena paccayo dvāno. Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā hetavā ko ca dhammo, saindriyapaccayena paccayo. Na hetu hetavā kā indriyasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe rūpaṃ jīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā setavā ko ca dhammo, sacchānapaccayena paccayo va, maggapaccayena paccayo dvāno. Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā setavā ko ca dhammo, sasaṃyuttapaccayena paccayo. Na hetavā setavā ko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va paṭisandhikkhaṇe va. Na hetavā hetavā ko dhammo, na hetavā hetavā ko ca dhammo, sasaṃyuttapaccayena paccayo. Na hetavā hetavā ko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va paṭisandhikkhaṇe va. Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā hetavā ko ca dhammo, savippayuttapaccayena paccayo. Sacchetaṃ pacchāchetaṃ. Sacchetaṃ na hetu setavā kā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe va. Pacchāchetaṃ na hetu setavā kā khandhā pauracetasaṃyojagā yo savippayuttapaccayena paccayo. Na hetavā hetavā ko dhammo, na hetavā hetavā ko ca dhammo, savippayuttapaccayena paccayo. Sacchetaṃ pauracetaṃ pacchāchetaṃ. Sacchetaṃ na hetu hetavā kā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe va. Khandhavatthu savippayuttapaccayena paccayo, vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pauracetaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthu na hetavā setavā kānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchāchetaṃ na hetu setavā kā khandhā pauracetasaṃyojagā yo savippayuttapaccayena paccayo. Na hetavā hetavā ko dhammo, na hetavā setavā ko ca dhammo, savippayuttapaccayena paccayo. Sacchetaṃ pauracetaṃ. Sacchetaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthu na hetavā setavā kānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pauracetaṃ vatthu na hetavā setavā kānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā setavā ko ca dhammo, sa-atthippaccayena paccayo. Na hetavā setavā ko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va paṭisandhikkhaṇe va. Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā hetavā ko ca dhammo, sa-atthippaccayena paccayo. Sacchetaṃ pacchāchetaṃ va. Na hetavā setavā ko dhammo, na hetavā setavā ko ca ca, na hetavā hetavā ko ca ca dhammo, sa-atthippaccayena paccayo. Na hetavā setavā ko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo va paṭisandhikkhaṇe va. Na hetavā hetavā ko dhammo, na hetavā hetavā ko ca dhammo, sa-atthipaccayena paccayo. Sacchetaṃ pauracetaṃ pacchāchetaṃ haraṃ indriyaṃ. Sacchetaṃ na hetavā hetavā ko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo va Paricetaṃ cakkhaṃ pavattaṃ aniccatā paṭhamanasaṃ uppajjitvā kusalakusalanirodhena hetwahetaukavipākattattiramānatā uppajjitvā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va paccaññāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va cakkhāyatanaṃ va kāyāyatanaṃ va vatthuna hetwahetaukānaṃ khandhānaṃ adhipaccenapaccayo. Paccacetanāhetuhetaukā khandhā paricetassa va kabaḷīkārāharammassa kāyassa va rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ adhipaccenapaccayo. Na hetwahetaukā dhammo na hetwahetaukassa dhammassa adhipaccenapaccayo. Sacetaṃ paricetaṃ sacetamattasandhaggāni vatthuna hetwahetaukānaṃ khandhānaṃ adhipaccenapaccayo. Paricetaṃ cakkhaṃ pavattaṃ aniccatā paṭhamanasaṃ uppajjitvā kusalakusalanirodhena hetwahetaukavipākattattiramānatā uppajjitvā dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā dibbeya sotatthetaye saddaṃ suṇātā vatthupparicetaṃ vatthuna hetwahetaukānaṃ khandhānaṃ adhipaccenapaccayo. Na hetwahetaukā ca na hetwahetaukā ca dhammā na hetwahetaukassa dhammassa adhipaccenapaccayo. Sacetaṃ paricetaṃ sacetanahetwahetaukā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ bhavatasandhaggāni va na hetwahetaukā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va na hetwahetaukā ca na hetwahetaukā ca dhammā na hetwahetaukassa dhammassa adhipaccenapaccayo. Sacetaṃ paccacetaṃ haraṃ indriyaṃ. Sacetanahetuhetaukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipaccenapaccayo bhavatasandhaggāni va. Paccacetanāhetuhetaukā khandhā ca kabaḷīkārāhārā ca imassa kāyassa adhipaccenapaccayo. Paccacetanāhetuhetaukā khandhā ca rūpajīvitindriyañca ghatattā rūpānaṃ adhipaccenapaccayo. Ārammaṇe cattāro adhipataye cattāro anantare cattāro samanantare cattāro. Sacete satta aññamaññe ca nissaye satta upanissaye cattāro. Paricete dve paccacete dve sevane dve kamme cattāro. Vipāke cattāro āhāre cattāro indriye cattāro jhāne cattāro. Magge tvaṇ saṃyutte dve vippayutte tvaṇ atthiyā satta nattiyā cattāro vigate cattāro vigate sattānulomaṃ. Na hetvahetauko dhammo na hetvahetaukossa dhammassa ārammaṇapaccenapaccayo sacetapaccenapaccayo upanissayapaccenapaccayo kammapaccenapaccayo. Na hetvahetauko dhammo na hetvahetaukossa dhammassa ārammaṇapaccenapaccayo sacetapaccenapaccayo upanissayapaccenapaccayo paccacetapaccenapaccayo kammapaccenapaccayo. Na hetvahetauko dhammo na hetvahetaukossa ca na hetvahetaukossa ca dhammassa sacetapaccenapaccayo kammapaccenapaccayo. Na hetvahetauko dhammo na hetvahetaukossa dhammassa ārammaṇapaccenapaccayo sacetapaccenapaccayo upanissayapaccenapaccayo Paricchedapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Na hetavhetakā dhammā, na hetavhetakā ca dhammā, sārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo. Na hetavhetakā ca, na hetavhetakā ca dhammā, na hetavhetakā ca dhammā, sacchetaṃ paricchedaṃ. Na hetavhetakā ca, na hetavhetakā ca dhammā, na hetavhetakā ca dhammā, sacchetaṃ pacchācchetaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetavye sattā, na ārammaṇe sattā, na sacchete ca, na aññamaññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte pañca, no atthiyye pañca, no natthiyye satta, no vigate satta, no vigate pañca paccanīyaṃ. Ārammaṇapaccayena hetavye cattāri, na adhipateyye cattāri, na anantare cattāri, no natthiye cattāri, no vigate cattāri, no vigate cattāri anulomaṃ. Na hetavpaccaye ārammaṇe cattāri, adhipateyye cattāri, pa vigate satta paccanīye anulomaṃ. Na hetavhetakā dukkhaṃ niṭṭhitaṃ, hetavkacchakaṃ niṭṭhitaṃ. Sapaccayaṃ dhammaṃ paṭicca sapaccayo dhammo uppajjato hetavpaccaye. Sapaccayaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va paṭisandhikkhaṇe va khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ va mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Sapaccayaṃ dhammaṃ paṭicca sapaccayo dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye va adhipato vigatapaccaye. Hetavye ekaṃ ārammaṇe ekaṃ va vigate ekaṃ anulomaṃ. Sapaccayaṃ dhammaṃ paṭicca sapaccayo dhammo uppajjato na hetavpaccaye. Ahetavkaṃ sapaccayaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe va hetavkapaṭisandhikkhaṇe va vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moha. Na hetavye ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipateyye ekaṃ va no vigate ekaṃ. Hetavpaccaye na ārammaṇe ekaṃ na adhipateyye ekaṃ va no vigate ekaṃ anulomaṃ paccanīyaṃ. Na hetavpaccaye ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ va vigate ekaṃ paccanīye anulomaṃ. Sapaccayaṃ dhammaṃ paccaye sapaccayo dhammo uppajjato hetavpaccaye. Sapaccayaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va paṭisandhikkhaṇe va khandhe paccaye vatthu vatthuṃ paccaye khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ va vatthuṃ paccaye sapaccaye khandhe. Sapaccayaṃ dhammaṃ paccaye sapaccayo dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Sapaccayo dhammo sapaccayo ca dhammo sahetavpaccayena paccayo. Sapaccaye hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetavpaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe va. Sapaccayo dhammo sapaccayo ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā solaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhatha. Pubbe ca ciṇṇanipajjena vuḍḍhahitvā parāyamaggaṃ vuḍḍhahitvā maggaṃ paccavekkhanto phalaṃ paccavekkhanto pahīne kilese pavekkhambhite kilese pubbesamuttejine kilese chiṇṇanto cakkhuṃ pavattaṃ sampajāya khandhe nijjātappadomanasaṃ uppajjato dibbena cakkhunā rūpaṃ passato dibbayā ca tadetayya saddaṃ suṇato cittaparāyañāṇena sampajāya cittassa magge ca cittaṃ ciṇṇato ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ sabbaṃ ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanaṃ sabbaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ sabbaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ sabbaṃ sampajāya khandhe dvividhañāṇaṃ ca cittaparāyañāṇaṃ ca pubbenivāsānussatañāṇaṃ ca yathākammūpagañāṇaṃ ca anāgataṃ ca ñāṇaṃ ca āvajjināyārammaṇapaccayāpaccayo Apaccayo dhammo sampaccayo ca dhammo cārammaṇapaccayāpaccayo. Ariyā nibbānaṃ paccavekkhanto nibbānaṃ katarabhuja vodānaṃ ca maggo ca phalo ca āvajjinārammaṇapaccayāpaccayo. Sampaccayo dhammo sampaccayo ca dhammo cādhipatipaccayāpaccayo. Ārammaṇādhipato ca cettādhipato ārammaṇādhipato tānaṃ tatvā cālaṃ upasatthakallaṃ katvā taṃ ghānaṃ katvā paccavekkhato pubbe pacchīneparāyamagge vuḍḍhahitvā maggaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanto phalaṃ ghānaṃ katvā paccagghaṃ pavatthaṃ sampajāya khandhe ghānaṃ katvā acchādeto abhinandeto taṃ ghānaṃ katvā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato ca cettādhipato sampajāyādhipato saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānādhipato paccayāpaccayo. Apaccayo dhammo sampaccayo ca dhammo cādhipatipaccayāpaccayo. Ārammaṇādhipato ariyā nibbānaṃ ghānaṃ katvā paccavekkhanto nibbānaṃ katarabhuja vodānaṃ ca maggo ca phalo cādhipatipaccayāpaccayo. Sampaccayo dhammo sampaccayo ca dhammo cānantarapaccayāpaccayo va upanissayapaccayo va paricchedapaccayāpaccayo va vigatapaccayo. Hetavye ekaṃ ārammaṇitavye dhipataye dvānantare ekaṃ samayanantare ekaṃ sacitte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye dve paricchede ekaṃ vigate ekaṃ anulomaṃ. Sampaccayo dhammo sampaccayo ca dhammo cārammaṇapaccayāpaccayo sacettapaccayāpaccayo upanissayapaccayāpaccayo paricchedapaccayāpaccayo pacchācettapaccayāpaccayo kammapaccayāpaccayo āhārapaccayāpaccayo indriyapaccayāpaccayo. Apaccayo dhammo sampaccayo ca dhammo cārammaṇapaccayāpaccayo upanissayapaccayāpaccayo. Na hetavye dve nārammaṇe ekaṃ na dhipataye dve nānantare dve na samayanantare dve va na upanissaye dve na paricchede dve va no vigate dve no vigate dve paccanīyaṃ. Hetupaccaye nārammaṇe ekaṃ na dhipataye ekaṃ nānantare ekaṃ na samayanantare ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na upanissaye ekaṃ va Na saṃyutti ekaṃ, na vippayutti ekaṃ, no notthiye ekaṃ, no vigate ekaṃ, anulomabhojanīyaṃ. Na hetavāceye brāhmaṇe dve ādhipatā ye dve, anantare ekaṃ bahupanissaye dve, paricchede ekaṃ, bavigate ekaṃ, bhojanīyānulomaṃ sabhojanadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Saṅkhātaṃ dhammaṃ paṭicca saṅkhāto dhammo uppajjato hetupaccaye. Saṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va, padassantho khaṇe va, khandhe paṭicca vatthuva, dhamma paṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ va, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ, saṅkhātadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอเก้าโสวจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนราว สาธุ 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 ขอเก้าโสวจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนราว สาธุ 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 ขอเก้าโสวจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนราว สาธุ สาธุ สาธุราว